Ya kavgada alabileceğimiz hayvanları sıralıyoruz bugün. Allah var ya kurbağa var ya. Bir tane vuracağım böyle, bunu var ya tek atar öldürürüm bunu, geç. Ondan sonra kanguru, oha bu beni döver. Net döver. Bunu dövemem baba. Bunu da 10. Bunu dövemem. Bu sırttan da yeni dövemem. Bu benim ağzıma sıçar. Maymun döverim. Net döverim yani, net. Net döverim. İkinciyi vurmam. Bunu da döverim. Bunu da net döverim. 4. Bu benim ağzıma sıçar. Hoş. Olmaz. Tavşan da döverim aga. Bir tane ayakla vurdum uçurur ha, tamam. Bakayım, ayı var ya, beni yerden yere vurur. Sonra neyse, devamını getirmek istemiyorum. Koalayı döveriz. Net döverim bu arada. Timsah mı? Timsah benim ağzıma